Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Kaya mwadzuka bwanji mtsiku la lero. Tabwera ndi breaking news imene ikuonesa kunena kuti a Moses Kunkuyu akazipereka m'manja mwa polisi. Kodi nkhani imene ikuyenda bwanji nanga ala kwanji? Kodi chifukwa chimene awayitanira kapena chifukwa chimene akaziperekera m'manja mwa polisi ndi chiyani? Taona mbuyomu anthu osiyanasiyana a Malawi Congress Party akuluakulu akazipereka m'manja mwa polisi. Ulendo wa Jesse Kabwira komanso achimwendo Banda ndi ena ambiri. Tinamvanso posachedwa pompa kuti Ezekiel Chingoma anakalowanso kumeneko anawayitana. Nthawi ino ndi ya Moses Kunkuyu. Kodi kumeneko ala kwanji? Ndi apa pabwera a Moses Kunkuyu amene akufotokoza satane wa nkhani imeneyi. Timve kuti akuwayitaniranji komanso ala kwanji a Moses Kunkuyu. Ngati apolisi akuwafuniranji akunkuyu wakomatu masiku apitala apolisi akhala kuti akuyitanitsa nduna zakale za boma ndi ena mwa akuluakulu akale a boma pa nkhani zokhudza zomwe amalankhula kapena momwe amagwirira ntchito yawo ali mboma. Ndiye umu ndi momwe akunkuyu alankhulira ndi mtolankhani wathu Madalitso Phiri posachedwa pompa mphindi zapitazi. Zimenezo ndizoona ndifike koma ndawandikira kuti ndifike kumeneko chifukwa ndinamva kuti akufunana kumana nane sidodoro inaso ndani koma ndiwandipamutengawo ndinakuti ayi ndifikako ndimauno ndifuna ndifike kumeneko. Polisi yali yakuti imene muzinda uti chifukwa kuti ndili makomiti a parliament amene akumana makomiti awiri amene ndili memba ndikuti kumene kunakandiwandikira kuti ndifike ku polisi ndi mzinda wa Lilongwe chifukwa kuti International Relations Committee komanso Public Appointments Committee zokumana ndikoseko ndine memba ndikufupi kwambiri ndikuti ndi mzinda wa Lilongwe. Polisi yake iti imene popeza kusime zafike mundilole kuti ndisethule polisi ine ndikupitayo koma ngotsimikizikana kuti ndikupita ndipo mu nthawi yosachedwetsa ndifika ku imodzi ya mapolisi amene ali mzinda wa Lilongwe kumene ndikadzipereka. Mwalandira samoni kapena kuti akuwuzani chimene akufunirani? Chofunira sadanene koma anawanitsa kuti identify notchula kuti nda polisi. Popeza anawanitsa kudzionetsera chitupa chawo kuti nda polisi ndikuza kuti sanali ndi udindo kumufotokozera amene anamupeza chifukwa chimene akundifunira. Kotero singalikufunira kupezodakali pano koma peza tupita kumwepo ndipo momamo ndi udindo wawo lokhulupirira akadibikitsa chimene akatifunira. Izi zikudza pamene akuluakulu angapo achipani cha MCP akuamanga ena kuoneka nkoti ena sanaonekere. Inu mukuona kuti ndi chani chimene chikuchititsa zonse? Ndimanena nthawi zonse kuti tidzigonjera malamulo ndipo ngati pene pali poseti kapezekera yakuita chinthu china ndibwino kuti malamulo atigwira ntchito koto singayimika njira ya malamulo komanso malamulo apamugwiritsa wakuika zimenezo oweruza matala Malawi chifukwa Malawi ndamene amaona kuti kodi nkhani zakezi zomakhazo nani koma ngati pali kuwakuika kuti achitire kuwalakwira Malawi ndi maupanda uchita kusakana malamulo kugwira ntchito zimene azizitero koma zakhazo uchita kusakana Malawi amaona koma ndi nthawi yake kukhulupirira kuti mutigwira ntchito komanso ine personally ndimakhulupirira kuti alipo kuweruza mmodzi wina wali kumwambako amene amaona chilungamo chenicheni zonse ndi munthu akhoza kuyankhula akhoza kupatsa wanthu nkhani koma Mulungu amaweruza molungama kwambiri. Kapena ina nkudandaula kuti nthawi imene chipani chanu chamsonkhani mboma munali anthu ophwanya malamulo kwambiri akuluakulu anu kungochoka mboma mu Septembamo akutengedwa ambiri munali anthu ophwanya malamulo? Ayi chithunzi chimene chingafuna kuperekedwa pandale ndi chimene chocho mukaona chikuchitika nditezo kuti ati kumenya chitsulo chidakatena kuti chikhoza kupindika kuchita mu shepu imene wina angafune. Ndi zimene zokuchitika nthawi zambiri boma likasintha kuti
Wow, tukubali jina kwa kwa zina za makazo na nayo kwa kwa zina kwa kufikiria tena lakini pia na nada unonga ndio zake ma tagiri yake wanacheza ukada wako makarodi kwa moto hotel ni kisa ubisi kilo za umeme na ndio wa kwa mbili kwa wana wake ndani za watu na makala wote kwa mangadi bali kwa kuchukua kulikose kuri pende teko ndike gitabo ndisangazo kuti wina akalakwita ati kumanandira mo ndokuti kuchita zonyasa kudata ono amene awoto ndi mawu a Moses Kunkuyu nduna yakale yofalitsa nkhani m'malo maboma komanso ndi mkulu oona zokopa anthu mchipani cha MCP omwe akuti akulunjika ku polisi komwe akudzipereka m'manja mwa apolisiwo kamba kuti awayitana. Ndithu zimenezo ndi zimene zikuchitika padakali pano kuti Moses Kunkuyu akazipereka ku area 30 ku Lilongwe. Nde Malawi Congress Party atsimikizaso za nkhani kuti ayi Moses Kunkuyu apitadi kukazipereka kwa polisi. Nde timve kuti kumeneku zitha bwanji kodi akawatsekera kapena atuluka. Nde ife tili pano kupasirani satane wachina chilichonse chimene chikhale chikuchitika. Chimene mungachite ine ndikungokhala pompo kuti muzitsatira channel chimenechi ndipo zambiri zikupezani ndipo muzidziwa. Nde Moses Kunkuyu akhala munthu wachi namba 6 wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party kuitanidwa kuti akawafunse mafunso ku polisi. Nde zimenezo ndi zimene zikhale zikuchitika komanso tikhale tikuona kuti zikuyenda bwanji pa Malawi pano makamaka nkhani zimenezo mangana. Koma ngati Moses Kunkuyu ali ndi mlandu ndekuti kumeneku akuyenera kuti akasale. Komanso ngati Moses Kunkuyu sali wolakwa ndekuti atuluka ngati mmene akutulukira anthu enawa chifukwa sakumachedwa akuti yayi. Tinangomva pompano kuti Ezekiel Ching'oma anayitanidwa kwa afunsa mafunso awiri nde zaonekanso kuti kumeneku sikuti anawatsekera ayi anabwerako ndithu mafunso amene amakawafunsawo anawafunsa ndipo abwerako sitinamve zoti adakali ku polisi konko. Nde timveso Moses Kunkuyu kuti kodi kumeneku abwerako kapena akawasekera konko. Mukudziwa bwino kuti iwo wanso ndi munthu mmodzi amene wakhala akudandaula zakumangidwa kwa akuluakulu achipani cha Malawi Congress Party. Tinawamva Moses Kunkuyu akudandaula kumaliro a malemu Madaliso Kadzombo kuti iyayi kumangana kumeneko tatiyeni tisamangane komanso ngati anthu fetiri olakwa iyayi timangeni koma ngati sife olakwa musatimange ndipo mutisiye tiziyenda ndi mtendere mdziko muno. Nde zimenezo ndi zimene Moses Kunkuyu adayankhula pa maliro a malemu Madaliso Kadzombo. Ndelero ndi zimene zawachitikira kuti awayitana kuti akawafunse mafunso. Kodi Moses Kunkuyu akatsala komweko? Nde tikhale pano tikupasirani satane wachina chilichonse chimene mungachite ndikungopanga subscribe ngati simunapange subscribe channel chimenechi komanso kupanga like kupanganso share kuti ambiri zisamawaphonye. Chachikulu kupanga turn on notification bell kuti ngati munapanga subscribe zisamakuphonyeni zimene timaponya malo ano. Kufikira nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse zikomo tikhale tikupasirani zambiri. Bye bye.